Bokajan Legislative Assembly Constituency a-Karbi atum chingrum nangji pusi CCU kachiningri. Den Arong KCS Zonal Committee asaihem along kachoro kapajir amei kapado. Dhandera ahin pen MAC Pawan Kumar Rai aphan kipi alamhoi kache-enthu. Kardom Karbi Anglong arat kedo-an, neli men ke Sri Suren Kramsa, neli Howraghat LAC mate Assam Assembly election along kechepatedunji neli APHLC pen candidate ason neli arjapdunlo. Si bangso along nanglitum kadokave ta nangli ador kesonai nangli vote abang neliphan nangjokponpo pusi neli chiningri padikkrimlo. Nelitum APHLC pen akemang akethenai mate akesikjit lake nelitum Autonomous Council electoral roll abang chunvek nangpo, lahenlo kesikjit akachesong. Labangso electoral roll alo mate Autonomous Council lo electoral roll alo along keche mate non-tribal atum amen nangdodun-o apot pavedetji aphansi nelitum bor-ilo. Penke labangso neli pen le kipu kali, alangli pen le kipu kali, lake Sixth Schedule aron ateng pensi klem nangji puta High Court ta nelitum along nangchedondunlo. Sitame non puta chunchedet, si bangso pachunvek nai so alam vet. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Doctor Numal Momin Bokajan District kapathak longledetji aphan Bokajan LAC along kedo a-Karbi atum Momin aphan kaparemji atovar ke kachingrum lapen kachedandundut pen akaprek atovar ke avelo pusi CCU Chief Convener Saising Rongpi pherangke amei along ningjepon. Jasemet non ephoi Assam Assembly kilik ahut non kedobom BJP asorkar Bokajan LAC pen karjapdun Doctor Numal Momin aphan kachedandundutji aphan langdam-et pen kangtang muchot asong kethekdam long lake Congress anvetlo. Lasi non kevangji MLA kilik ahut ke emethang Karbi a-candidate si hai nangji pu matha hora kedamtang MLA kilik ahut ingdeng hini angdeng keledun asong aphan vote joksi pahaidun nangpo pusi CCU pen chiningri padopon. Bokajan LA along ilitum chu abadai abang ta ilitum bang akhei si nanghaidet asonlo. Ilitum bang akhei pusitame ilong aso pusitame ilitum along haladak Bokajan district kecheraikom mate haladak aphan kaphere pini angthek. Ilitum la MLA kehai pen ilitum thekdamlo. Lasi Numal Momin alangphan ilitum ladak aso dak si amahang thek amonit pu hisap ilitum doctor pu hisap labang manpeng ilitum piverji. Sita alangli haidet pen an ladak khei khei jan ilitum abarim borapet atum aphan kethak lason theklonglo, lapen alangli governor along pen chenglok. Dobom result alongsi ilitum langdamde pulote itum chinidamdeji. Lasi ilitum Karbi akhei atum jongsi emena Karbi Anglong jongsi ilitum chepahaivek nangji pulote atovar abangke lang-etlo pulote hadak ground reality pen komatsi kachingdaidunji ma, komatsi ke contest doji ma, komatsi contest, close contest, contender komatsi plai ma pu abang, kedoji ma pu abang, ilitum lang nangkok. Lasi langlo pulote pudakde pusitame, chu aphrang kachingri kenangsot, lasi nelitum ahin pen nangchingri abang lahenlo, ilitum second position kedun abangphu aphan, ilitum kapai, kepai kenangsot, lake le Congress tame, ma kaprek asong tame seta nini thot pen itum laso aputhak itum chingvaisi. Last minute tame emena candidate aphansi itum chejok pen itum chepahaivek nangji pu abangsi. Haladak rat chari along kedo atum asong atum mate ingoi nangne, nangtum ingoi pu along le itum Karbi Anglong along along kaprek kaprek pen NC Hills alam nelitum pu amde. Haladak khaili na chok, seta Bokajan ma Bokajan along abangke ilitum Karbi candidate abang kechepahai vek ja bidi abang anuttin ta risi me, ako kiri abang. Nelitum CCU asong pen Congress asong aphan jok pen pahaisi Karbi a-candidate paman nangpo puke prekjam rat chari pen karjapdun abangphu atum aphan kelang selet pu aphan ke kali. Ajak keding apharman Bokajan ahavar arat aphan isi kaphere meme angdeng nanglerok na pu ajoksi non aphoi Assam Assembly kilik ahut ke Karbi a-MLA si parjap nangpo pu ajoksi nelitum CCU pen choningripon. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Den arong Jutang Havar Amei KCS Zonal Committee ansose akangtui kapaledun thekverji aphan mate ansose jutang anatthu kapangtangpon thekji aphan pura kaike amat Den arong ahavar along pen inut banghini ariso nimso aning keme atum amethang jongjung ahin pen jutang kachinghon angthek kachepaklang aphan kachoro kapajirpon. Lasonsi abarim Den arong KCS Zonal Committee akongchunbang anparta Den arong ahithi along Bazar Committee achunbang Prodip Ingti alangli ke kaike amat Den arong Jutang Havar Amei KCS Zonal Committee aphan penang an aningkan pen bidi sore pen chenglok tangka maha kacherapdunver abangphulo. Alangli ke non het jong ta jongjung ahin pen ansose Karbi ajutang pangtangpon nang pu mathaponsi Den arong KCS Zonal Committee atum aphan chengpi echor pajirdunlo. Lasi labangso chengpi kapajir mate kachoro kapajir amei kapadopon ahut Den arong KCS Zonal Committee ameiphu Sarthe Terang, chunbang Raju Milik lapen chunbang barim Boron Teron, KCS abidisar Mohendro Ingti anparta penang an KCS Zonal Committee along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi chengpi echor kasim kapajir ahut Den arong KCS Zonal Committee ahin pen sitame Karbi Choi Hongthor lapen Karbi apoho pen rat athengno karcho padoponsi kurvangthu lapen kachoro pajirponlo. KCS asai ahem along neliphan nanghanglo lapen ahokpet abangke neli kachineng kedamtang 2020 aso apor ahut Taralangso Youth Festival along kedampo pu ahut neliphan nangkehang do, lasi kadokave a-troops aphan kadokave pu lamchak pitekang. Laso ateng pensi neli penang Taralangso a-festival barbe aphrangsi neli pipajirlo, puvoiphit sitame halaso ahut abang formality alanglitum abang apor avelo pu, lasi formality abangke festival damdet apisi padovek nangji pu nangpu ajoinesi neli abang hananghanglo, lasi pini abang vangsi pini alanglitum aphan asapso vet ahormu pu sitame alanglitum man nangpi ateng pen neli sitame chengpi echor pajir tekanglo. Den arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Nanglitum hithi kahelo pen kedam ning kasaksak doma? Do pusita matha ikri, humri iknon nanglitum adung het kedo Phangcho Enterprise. Nanglitum ladak long-ikji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri iknon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhelan, Diphu. Surjo Rongphar, Bhupen Hasnu, Dhan Dera, Dhan Rongpi, Ram Raton Nahok lapen Chandra Kathar pen danglok ongdung atoi ani atum BJP along chepa-okdunsi BJP asong ajakong kapangtangdun. Election nangkele pen ajok rat chari asong angbong armung kachesan seroi ajakong kachepate asonsi pini BJP asong along ongdung kaprek rat chari asong atum chepa-okdun. EM barim atum Surjya Rongphar, Bhupen Hasnu, Ram Raton nahok pen danglok kedamtang MAC election ahut AGP pen kethurdun abangphu Dhan Dera, Bokajan Block Congress asong japo Chandra Kathar lapen Dhan Rongpi pen danglok ongdung atoi ani atum pini BJP asong along chepa-okdunsi BJP asong ajakong pangtangdunlo. East Karbi Anglong BJP asaihem along kapadopon bangso kachepa-ok amei along Bokajan LAC BJP pen kethurdun abangphu Doctor Numal Momin lam kejai ateng ke, nelitum Bokajan LAC along Surjya ta dolo lapen Chandra ta dolo. Lasi thangta kamatha athai avelo lapen 6906 avote ke arikok donglo pu ningjesi BJP atum kachingthur asai keklem kedam along Congress a-candidate Roton Ingti kethekdun longledet abangke vo inghu atenglo pusi arbokpon. পৰা নিছে বোলে, আমি শুনিছোঁ। এইটো চিন্তা নাই, এক দুইজন যাব পাৰে, আমাৰ তাতো হাজাৰ হাজাৰ আহি আছে। এক দুইজন গ'লে সাগৰৰ পানী এক দুই চামুচ কোনোবাই খালে শুকাই যাব নেকি? আমাৰতো এতিয়া সাগৰ হৈ গৈছে। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কাৰ্বি আংলঙত অকল আমি, আমাৰ সমষ্টিতে আছিলে 38,000 member, primary member, 38,000 primary member। Husband আৰু ৱাইফ যদি লগাই দিয়ে 38,000 মেম্বাৰৰ, তেতিয়া আমাৰ Mei along kachetongdun MP Horen Sing Bey kaningje ateng ke, pini ongdung Congress asong japo lapen song japi atum BJP along nangkachepa-okdun ke, Sum Ronghang pen Roton Ingti atum aphu angpong keso a-ok ringno lapu pu karbok padoponsi kedamtang Sum Ronghang ICU along se kachelang ahut CEM si apran pajokdunlo. Seta non abangke pajokdundelo. Lasi election jutdet aphi kerem lote natong kele pone pudam thekthe pinlo puta MP Bey asangho karbok padopon. Lapen neli pudamji, Bokajan LA lapen Diphu LA along Congress pen kachetoidun a-candidate Roton Ingti akehai, Sum Ronghang akehai. Alanglitum non ghonta isi angbong, ghonta isi aphi abangke social media along theklongpo je alanglitum aning kachethe, alanglitum kachiki asongja atum abangke Congress along pen ke-osi BJP along chepa-okdun-etlo pu abangke theklongpo. Theklonglo pulote alanglitum ke patumi an abangke haihe sitame rat along kedam ajakong kelong alang. Ta pini pen abangke bangso a-video non social media, Facebook, WhatsApp along theklonglok aphi pulote alanglitum abangke amethang. MP Horen Sing Bey kaningje thu ke cabinet angdeng a-minister ajakong pidet aphi ta sai keklem avarsai nangpipe pu Sum Ronghang kaningje ke aphu kahenolo puta MP Bey asangho karbok padoponsi Tirpi along PM Narendra Modi, Amit Shah lapen Assam along CM Sarbananda Sonowal, Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Ranjit Das kedo ahutsi Karbi Anglong arat akar-i hemprek setame longvekpo pusi neli ning asangtar pen chichini pusi MP Horen Sing Bey ningje. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke Semson Sing Ingti amir beri along bang 203 chingrum chom pen hemprek kehang lapen DC SP aphan pinpur alo kapajirdam pen ke nahok ta ledamde. Komatsi hemprek nangkipi ajakong kedo ma hadaksi hangdam nangji. Nelitum kachingki kachethan pidun pen PDCK, UPLA, KPLT, KLNLF atum state pen central sorkar atum pen lamdon chetokdappo pu CEM ningjesi Team Karbi Anglong pen atok anu adim kachingthur asai keklem kedam aphuthak than pachinipon. SAP apoloma mahen, ilitum adilding plui pen kachesong, MP akhai thanalo. Hemprek aputhak. Hala hemprek aputhak jongsi pichunji pulote ilitum Semson Sing Ingti ahem atheng apak along dharna dodam pen pinpur along kepidam ke bang 200 chingrum pen, un-an un-an lam than pen, lapen ke nangkepiji atum aphan un-an sorsa pen, hadak ke pinpur along DC SP aphan pijirlo, OC aphan pijirlo ke hemprek longle. Pi ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council tame neli under si kam klembomlo latum. Latum nangpi un-e. Arloso kehang damji pule, arloso avepin ahem jongsi hangdam pulote arloso nangchethengji ma? Nangpidethe ma nang eson nang. O Chandra Kathar kehai hem, neli kehai lo, jake arloso hangdamji pulote to, suki bang eson hu, Spain si le, lo professor English thanbom le, Spain si le. Oh, dak si lo thanbom. Dak ke longthuji. Mei along BJP along kachepa-okdun Surjya Rongphar kaningje ke MP barim Biren Singh Engti pen Minister barim Khorsing Engti atum kachetonte kachebohong long. Laso ajoine Congress along ning kachethedun athai ave. Lapen neliphan monit apran karmut lok abangphu pu akoi nangkipipon thap ajok neli thedung ning kangsamse dokoklo. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kejalin keklem kedam keme kethekdun long ning kangsam ajoksi pini BJP along chepa-okdunlo pusi ningje. Kedamtang Congress klembomlo. Congress keklem kedamtang ningkan kethom Congress klembomlo. Sitame Congress along abangke kachebohonglo, alanglitum Engti, ex minister pen ex MP aphan kachebohong. Halabangso kachebohong alongsi ili abangke ili nangsorpon hoi, ili nangsorpon hoi pa. Aki report abang nangsorpon. Alam se bang lahelo, alanglitum kaningje ason keklem ason. Hadak helo, rana tu keklem. Neli kedamtang ningkan hini. Ningkan hini soselo neli Congress along last MAC election judet pen aphi neli Congress join dunlo. Ning angkong si klemdunlo. Kopima party along, Congress a-party, Karbi Anglong district Congress along, kopima kenangsot, asan ana sai along, ke apran dam nangji, klempon nang, klempon bor-ipon nangji pu abangke neliphan si kaita hisap do nangtoi dun. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Kedamtang MAC election ahut kehaidun MAC Pawan Kumar Rai aphuthak Dhan Dera lamhoi kipi aphuthak puthot che-en thupo pusi Dera asangho pen pherangke amei along kapangdak. Kedamtang MAC kilik ahut Inglong aso akhei kali pen bang kethom atum MAC haidunlo. Sixth Schedule along ri arlo ke Inglong aso kali atum election thurdun longle. Lapen vote ta jok longle pu pen ajok labang kethom MAC atum aphan kaprek kaprek abangphu atum pen lamhoi kipidunlo. Laso angbong pen Kopili constituency pen kehaidun MAC Pawan Kumar Rai aphan abangke Dhan Dera pu abangphu si lamhoi pidetlo. Setame Therepo niphai 19 arni mate patumi Dhan Dera BJP along chepa-okdundet pen aphi abangke MAC Pawan Kumar Rai aphan kipi alamhoi setame prapjin pen kache-en thudetji aphansi klemponbomlo pusi Dera asangho pherangke amei kangni ahut ningjepon. বহুতজনৰে কিবা কৈছিলে, তেখেতৰ নমিনেশ্যন পেপাৰটো বৈধ নহয়, ভালকৈ চালে জানি চোৱা নাই। সেই তেতিয়া মই দিছিলোঁ। সেই গতিকে এতিয়া মই নিজেই ভালকৈ চিন্তা কৰি চালোঁ, হয়, আৱেগত যিকোনো কাম কৰিব নোৱাৰি। সেইটো যিহেতুকে সেই ব্যক্তিৰ ওপৰত দিছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং নহয়, অসমৰ নহয়, গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ যিটো দলত ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কৰা সদস্য এজনৰ ওপৰত দিছোঁ, যাতে ময়ো আকৌ সেইটো দলত যোগ কৰিলোঁ, যোগদান দিলোঁ আজি। সেই আদৰ্শ নীতি মানিয়ে মই তেখেতৰ লগত, যিটো পৱন ভাইৰ লগত একেলগে কাম কৰি যাম, কপিলী সমষ্টিৰ উন্নতিৰ কাৰণে, একেলগে উন্নতিৰ কাৰণে কাম কৰি যাম বুলি গোটেই চিন্তা চৰ্চা কৰিয়ে ভিডিঅ'টো। Kevangji arni BJP asong keklem kedam aron along dodun pen ansose BJP asong kapangtang ponji aphan MAC Pawan Kumar Rai along cherap chetodunpo puta Dera asangho ningje. আৰু এই ছিক্স শ্বিডিউলৰ বিষয়ত কিছু নুবুজা কথা আমাৰ মাজত from some corners জানি শুনি পুছ কৰি দিয়া ধৰণৰ এটা ৰাজনীতি আমি দেখিছোঁ বিগত 4-5 বছৰ ধৰি। তে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ইতিহাস আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বৰ্তমান আৰু আমি ভৱিষ্যত লৈ পেলাই যিখিনি পৰিকল্পনাবিলাক কৰিছোঁ, এনেকুৱা গোটেই পৰিদৃশ্যৰ মাজত আমি সকলোক লৈ আগুৱাই যোৱাৰ যিটো মন্ত্ৰ, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ আৰু সবকা বিশ্বাস, ইয়াত আমি জানো যে 29টা জাতি জনগোষ্ঠী আমি একেলগত বসবাস কৰি আছোঁ, জনজাতিসকল, অজনজাতিসকল। আমি সকলোৱে ভাই ককাই হিচাপে একেখন সমাজত একেলগত অতীতৰে পৰা আহি আৰু আগুৱাই যাবলৈ আছে। তে যিসকলে মিছ ইণ্টাৰপ্ৰেট কৰিছে বা যিসকলে তেনেধৰণে ভুল ভাবিছে, ভুল অৱধাৰণা এটা হৈছে যে ইয়াত যিসকল অজনজাতীয় লোক, তেখেতসকলে ইয়াত থাকিব নোৱাৰিব, তেখেতসকলৰ ভোটাধিকাৰ নাথাকিব, তেখেতসকলে ইলেক্টেড হ'ব নোৱাৰিব। News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.